Penipuan di Peken Sukawati, Rai Peni tepuk nguntul, kagendingan masih badingan, gitu. Kan di Los Angeles contoh. Api teka sing kena, Bang. Ida Sang Hyang Krebek sing nganggon jadwal. Wah, telepon. Wah, langsung kena, wow, menyalawi. Raga kono ngapa ajian yéh kamu, suyéh wi kalah. Ben kon ngidung nerang di nas ni misi dupa makusuk. Aduh, kenapa ini Batara, ini Batara? Ada apa ini, Batara? Mangku. Cang mangku. Oh. Pak. Oh, Banyul mangku. Mangku. Nyén panggilané? Kunyul. Iya. Oke, kan? Adi sing inget ya? Iya. Uli ke sing inget ya, yo. Sing gitu, sing. Beli makuli lo, sing mabogén lo. Itu kan Widi-Widiana, ini kan Widi-Widiantara. Oke. Suksma. Nggih. Tiang memberikan sambutan pertama di acara Ida Betara Masolah Batal. Wah, ngretek uling Tabanan, gumi uyak ujan. Tumpek Wayang niki adalah tumpek wayang yang paling spesial. Karena titiang inget niki. Yén pidan asal ba tumpek wayang, maan ba nyakupang lima di sanggah. Dan niki tumbén tiang nyakupang lima di terus lumbungé. Karena sanggah tiang mabongkar. Gara-gara polih ibah. Ibah sami, sami ada jujuk ibah. Men kéngkénang gumi jani adané makala suksma niki ring titiang madué beli Bapak Susilo Bambang Yudhoyono. Yuda nelpon, "Ngap, nu ngigel, nu apa men gaé jemak dadi wakil, bo gagal." Tuh gara-gara suyéh wi tuh. Suyéh mata. Penipuan di Peken Sukawati, Rai Peni tepuk nguntul, kagendingan masih badingan, gitu. Nak proses tuh, liu nak matakon, tiang nyemak gaé kéto ngap, gitu. Ini adalah tugas. Dalam dunia menjadi manusia, swadarmaning manusia iraga dadi darmaning agama, darmaning negara, swadarmaning iraga dadi manusia sebagai masyarakat yang beragama, ngrastiti bakti ring linggih Ida Sang Hyang Widi Wasa. Swadarmaning iraga dadi darmaning agama, tuh tugasé, yén darmaning negara, berpartisipasi dalam kehidupan berpolitik, dalam segala apapun itu, yang penting berpolitik secara sehat dan cerdas. Makala samuan tiga niki pinaka petitis iragané di Bali, muncullah konsep désa mawa cara, agama mawa dresta, negara mawa tata. Né begumi né sing nyidang masang, makala iraga di samuan tiga pang sarum, pang parum, pang nyak mabesikan pemikiran secara perkataan, perbuatan, secara etika dan logika harus sejalan. Makanya kita yang demen, demen san. Bukin melinggih betén jit belus. Luwung. Artiné bisa nyatuang suyéh wi né. Karena iraga tidak tahu apa yang akan terjadi, atita nagata wartamana, ané jani, ané pidan, ané kateka sing kena ben di Amerika, di Los Angeles contoh. Rudal teka terdeteksi. Pesawat teka terdeteksi. Api teka sing kena, Bang. Ida Sang Hyang Krebek sing nganggon jadwal. Wah, telepon. Wah, langsung kena, wow, menyalawi. Raga kono ngapa ajian yéh kamu, suyéh wi kalah. Ya, nak, yén pikir-pikir, coba apa kuang sakti gumi ditu? Iraga anggon contoh jani di Bali, Gunung Agung status siaga. 15 menit lagi Gunung Agung akan meletus. Wih, punya ngungsi. Suwung di Gunung Agung. Mendengokan Ida Betara, set, nggih, kok kosong. Buin mencelep Ida. Suwung meletus. Kenapa sakti? Asal bo Ida Betara mapikayun, apapun bisa terjadi. Makanya raga ngiring sareng-sareng ngrastiti bakti ring linggih Ida Betara, duaning Ida Sang Maha Wenang, Ida Sang Maha Wikan, Ida sangkan paraning dumadi. Ngawe wenang kawentenan jagate sami. Lha niki to bo berencana to latihan bo gladi, pang bapang bo siap. Sabeh. Ida ten kayun medal. Belum saatnya. Bangwang jumah mapang ya. Dadi to. Yang nak berpikir masih to. Jas bo ngae. Kal melantik rencana. Semut gitu. Semutan bungut kadi begini. Jadi buka TikToknya ada sing ada nih semut-semut gitu kan. Yen bidan nih baru buka semut, semut, kija laku mulih. Tembak bolong-bolong kok jangan. Orang tiang keluarga aja 400 tuh satak milih. Di satak hilang. Apakah menyesal? Sing. Astungkara, ada masih ngajak bareng-bareng jani dadi pragina, din kembali ke aktivitas normal, itulah bagian daripada rotasi tugas kita. Setelah Krishna turun ke bumi menjadi awatara, setelah itu mati Krishna, kembalilah menjadi Wisnu, gitu kone. Nah, sing ada hubungan jadi yang awatara, deh, sing ada hubungan. Nah, nyatuang awatara, gitu. Tugasnya amonto, pragat amonto, berarti ji monto tugasnya gitu. Nah, makanya mangkin, iki mumpung angin pekemit, yang bo matur jak beli itu, yang ngigel sekitar jam 11 paling cepat. Jam 10 telepon. Ida Betara, tang durus sekolah. Adi kata beli, tan uning, tan durus. Coba-coba nomor telepon Ida waktu mriki lah. Yang kalau telepon Ida, adi Ida sing durus masalah. Nak cuaca Ida tan durus masalah, nyidang bondrese majuang. Nah, nah, tarikkan karpetnya ke depan, maju bondrese karpetnya. Maksudnya, kone majuang gitu. Sing maksudnya mulainya lebih awal. Wah, sing nyidang. Borin tiang ada karya di Tabanan mara. Wah, kerauhan kan 15 menit. Asal ngisi kleneng kerauhan. Zaman jani itu, tiang berpikir nepukin gumi ini di medsos, wah, cek saling paingin pakaian. Waduh, pun wah, mau muda kene, wah, melingkah kene. Aduh, ben kok ngidung nerang di nas nih misi dupo mau kusuk. Aduh, kenapa ini Batara ini, Batara? Kenapa ini Batara ini? Wah, kalau ceri bisanyo tuh korebek, oh, langsung bapak nangis. Tuana, matiang tipe, matiang. Itu Batara mulang bom. Makanya nama genep-genep di medsos jani apa alih ada? Apa alih ada? Borin tiang gumi canggih. Dunia dalam genggaman. Apa aja buka di HP ini. Nah. Nah, ane demen sembahyang jak liu di HP ini. Demen melukat, bek. Demen mebakti liu. Makanya tiang kayang jani tuh. Tiang nak berpikir bidang adan tiang lengkap, I Wayan, Agus, Golden Sengap, kehilangan Agus sih. Liu bermasalah Agus sih. Di Jakarta Agus air keras atau bermasalah tuh, kasus hukum. Di Lombok Agus Buntung. Di Jawa ada Agus Mipah. Di Bali Wayan Agus Golden Sengap gagal dadi wakil bupati. Liu bermasalah ternyata. Akhirnya wong ada Wayan Agus Golden Sengap, nah Golden Sengap kan bangga, Agus itu bangga, milu bermasalahnya. Makanya makin-makin hati-hati, jangan memprovokasi semeton sareng sami. Yang penting iraga jalankan swadarma masing-masing, do metakon kene kita. Yang penting iraga tetap beraktivitas, ngiring ajegang seni dan budaya, tapi jangan lupa dengan identitas jati diri dari nak Bali. Muwit saking samuantiga, di sinilah kita meletak pondasi keberagaman, pondasi kehidupan kita di masyarakat, dan pondasi desa pekraman di Bali. Omongan Bali nak kewah, sing dadi cek satuang Bali itu begini, begini, sing dadi kita ngelah identitas. Yen di Tabanan kene cirine, yen di Gianyar ne corake, yen di Karangasem keto simone, yen di Tabanan ajak cek ada orang do tebekin. Cek tebekin, adi leleh orang ni. Tebekin kuat, kebal, becik sing keken, tapi pikukut legu, gelem. Sima da bapan lagi tukang rangda top. Tepek ban linggis, kayu, tiing, wah lengkap. Demam berdarah matiné. Amah legu. Dingeh kena munyi legu. Tapi kéto munyi leguné, ya kena mamané getih, coba bensin mamané. Hung, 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 hung. Amah legu mati. Makanya sing ada jelema sakti. Seorang hebat sekalipun, ya pasti mati. Makanya hidup lekad, hidup mati, utpeti, stiti, pralina, yenaning dadi tan kaharanika. Da nakonang ati tu tiang apalang, makelo pang nyak serem satuné. Ninggal nyama i Kapuk, pang ada ajak ngigel. Niki nak pergina mara-mara né sing payu-payu ajak tiang niki, ngelah masih gaé timpalé tu. Boya ja masih tiang patuh kéto. Nak kéweh nyatuang mau ngejer, ngejer ngigel, samuan tiga. Wih, samuan tiga, anyar tu. Nah, coba. Ini kaget nyén lais, jadi nyén Ida Betara mapica, ayu dadi pragina, sing kéto, bin nyalon. Kan atas nyalon arang, kéto. Sing kena ban tu. Nu jeg iraga nah sing bani masiang hidupé tu. Liu nak bercita-cita kéto, kayaknya aku nih kalau, wah, kayaknya saya akan begini, kayaknya akan saya begitu, sing kena ban. Semua ditentukan oleh nasib, semua ditentukan oleh karma, dan semua ditentukan oleh Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Bu, ada apa? Nggih. Terus sering seledek kéto. Biasa, biasa, nyak timpal, biasa. Terus masalah pemilu boleh liwat, biasa. Pemedalané besenek apa awak sih, Mas Gedé? Mai, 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 miring, miring. Maju, maju. Suruh bedogol, Cips. Uli duni ba matakon, nak, dija ngajak céléng, kéto. Diseken, nih. Ini buka, buka. Cang nyeh ngigel dini. Dinya. Nyaman cang ada dini. Nyén? Pak Mantri Agung. Cang sing kaba nasi bejek, nah. Oh, kéto. Yén cang ka Gianyar, nak harus kaba nasi bejek. Mapan cang sing ngaba, cang mulih jadi. Da mulih, da mulih, da mulih. Pragatang ayah-ayah. Oh, enak. Ngayah nih. Sah. Maksud kéngkén? Ngigel ka Samuan Tiga ka Gianyar, pikiran cang yén suba ngigel Gianyar, sing ada ngayah. Tergantung ya, yén pragina lucu, crecang, bayah biasanya. Nah, yén ané mara-mara cara ci, nak kanggoang nasi ungkus kéto. Wah, kaba kanggo to jumah ci, di Samuan Tiga di Gianyar kan ci ngigel disaksikan oleh Ida Betara. Jumah ci paling aget ada telunin. Masangih, kucit kepus pungset. Kéto-kéto ke pengumpat. Dini bersyukur di Pura Samuan Tiga. Cang uling duni suba bersyukur. Dalam sejarah tumbén cang ngigel di Samuan Tiga ngajak wakil bupati gagal. Sing ja gagal. Yén sing gagal, sing lolos. Ci bo gara-gara. Begitu. Kudang merajan bongkar cang di Keramitan. Kudang balai banjar isidan cang sakoné. Kalah ci bung caman bansos. Né kéné nak carané terpal lah. Terpal kan dua terpal. Begitu kaget musim panén, punang nyemu gabah. Pemikian sangkep, yén penekang. Kangen jumah Betara nak nyekah dajan umahé kéné. Dajan désa nyekah cang but kumu kampanye kamu. Nah, kéngkén ci kampanye. Aben masa kayang niki langsung nyekah titiang mapunia. Wong cara dicalon. Langsung terpaksa nyumbang kresek. Onyo sekawadin kresek cepok. Tapi di ngecang ci bo nyait jas sama melantik. Bo rencana. Men dija jas ci? Anggon jas hujan. Buka. Dong walek, wah. Jangan mau ngorin. Ci ngujang dadi calon bareng. Ci di cekal dadi calon wakil bupati. Memilih pekasih kan ci sing man pilihan. Aja ci samas cuma ci di banjar ci. Oh. Dong ujang 37 man suara, nyén kan milih. Ané milih to keluarga pengarep, isan mindon, kurenan, mémén, cangé, cang sing milih iban cang. Adi gitu? Mun nak lén ja pilih cang dikagét cang menang, kan tetep cang maan dikagét sing cang menang, berarti kan cang mau memilih nak lén gitu. Nah, Koné ci gara-gara pelih kampanye. Oh, masyarakatnya masih lengah. Nah, di masyarakat ci kampanye belum ingin. Sing bisa ningang munyin cangé to. Ingin ci kampanye. Cang tolong ida dané sareng sami, biar yang baru niki pilihlah dengan hati nurani kagét cang. Hah? Sajan jemak semua buka kertas suara setelah pemilihan, sing ada mencoblos. Tadi sih. Onyo milih dengan hati nurani, jemak kertas suara tempel-tempel di keneh. Selepa benarnya pilihlah dengan paku. Kan paku ada itu. Tuh benar anggon milih. Oh, sing man pilihan sing engkén, dede satu ambil campur gagal, sebet semua itu. Demen aja cing walek cang. Jani ubah nak dan cino jangin Agus. Bos si Agus. Oh, Agus. Golden Sengap. Golden Sengap. Monto kan. Si Agus bos sing mani. Saja. Kenal si Agus Buntung? Hai? Oh. Tuli Lombok. Ané kéngkén to? Ané fisik bisa diubah. Cari. Apa masalah ya dia bisa menghukum? Kéné, karena ketara, gén. Ketara kéngkén? Ketara. Maksud ci? Nah, apa kalian masalahnya cang sing nawang to? Ketara. Onyo masalahnya apa pun bisa terjadi karena ketara. Sing ngerti otak saya. Apa masalahnya? Apa masalahnya nak memitra bisa mejuk kenapa? Sing karena memitra. Kenapa? Ketara. Ci buyut dak kurang ci Gusti. Karena ketara. Ketara kéngkén? Memitra. Oh, demen ci memitra? Pidan. Koné di mangku cuma ci. Mangku no mangku. Oh, mangku ci cuma. Mangku. Ya beda betara. Ah, mangku dija? Mangku kéné, mangku kayangan. Ah, maksud di kayangan luhur. Sing kayang jani nak sing ada mangku. Sangka nak mangku memilih masih. Ih, dija ada mangku milih, yén raga dadi mangku apa pun mangku agama Hindu, sing perlu memilih, dija ja nak ngulemin, dija ja ciong kon muput, ci harus teka. Harus teka, tapi kita masih menguntungkan kah atau tidak, itu perlu diperhitungkan. Dija ada mangku bisnis tenang ci. Mangku itu adalah gaé bisnis, bisnis bisikan niskala. Kena ci kéngkén? Yén cocok sesariné antebang. Oh, ada tarif nih nggak? Ada. Misalkan kéngkén? Ané paling cenik biasanya ciri jumah cangé paling liu misi paling cenik to. Ah. Ané paling cenik to paling liu misi panak liak. Udah tuh. Ratna Mangali. Oh, Mangali. Oh, iya. Kéngkén, yén Mangali, sarene mantane sudah ngeliak. Kéngkén. Enak murung ngeliak. Eh? Yén ci yang konca muput jumah, bung masyarakat cang sembahyang, Gitu. Pules bisa. Men limang tali sarene. Oh, betul tuh ada, Ben. Duur tuh ada. Kuda. Ben roti. Apa tuh? Selai. Oh, yén selai gini lebih halus mantane, ini cara ngolesang roti di roti tuh. Eh, ané selai itu misi kleneng apa? Sing, kleneng satu delapan jadi paling. Maksud sih? Satu delapan klenengnya yang ji selai, apa ben ji limang kali misi kleneng tuh. Kan ben 1.795.000 norok. Kanti almarhum mangkune koné lunas kleneng itu. Oh, ané mongkian misi kleneng. Ah, cara munyin barong. Oh, iki munyin barong. Tak, tak. Oh, yén satak sarene. Misi kleneng dupa misi apesel. Oh, pesel. Apesel sing lain-lain kanti sipatan betarane. Kéngkén yén satak sarene. Orang om tuh bisa 15 menit. Oh. Uli di bibih kanti di kolongan kanti di tangun basang di cakra. Oh. Om. Apa tuh bunyinya? Kleneng. Oh, gitu bunyi kleneng sih. Om. Tulis, oh. Bin kedat, bin ngidem gitu. Adi bisa memantra kedat ngidem kayak gitu? Hilang satakannya. Cang botaen gitu. Ngantebang banten gitu, nggak tadi pergina, ini malah di pergina, tumben masih sari 100. Wih. Soekarno muncul merdeka hidup gitu. 100. Soekarno Hatta, salbu adu Soekarno Hatta mebaris di dompetnya merdeka hidupnya. Asal nu pati murah, nu berjuang. Oh, yén cang pidan ayah. Asal di dompet di tas misi nu pati. timuran yang ngaba-ngaba kléwang tuh. Cara pahlawan-pahlawan. Artinya raga dalam hidup perjuangan tuh. Maya parkir keuangan. Iya. Soekarno Hatta, Ngurah Rai, berarti bo masa kemerdekaan. Berarti yén pidan liu kantong ci misi Soekarno jak Ngurah Rai? Pidan. Yén jani? Lah. Tadi maksud lah. Menyalon. Ke tanah lo dumai tu kan lagi adep ben sing banget tu. Eh, adi sing bang adep, oh ya, si perlu pipis. Sing banget jadi ngelahang. Punya lah. Pisaga nih. Kudang men lagi uning ke kaladep nak bapa ni pesen, dia nyen adep tanah lo dumai gitu, bapa ni. Aku kan berpikir, bapa ni ada yang membeli, iki pak niki pak, aduh. Nggih, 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 sira ngelah nika pada tawang. Ternyata lo dumah cangé cang lah gitu. Ané dangin umahé nak ngadep sing ada bani gitu. Ci meripit sebenarnya. Adi meripit. Dinga cang ci di Tabanan, né nyumbang kebaya, nyumbang setelan gong. Tuh ujang semua cisut nyalon tagih ci onyo. Sing lolos. Nyumbang barong apa carané cabut sambil. Usut masuk padi tuh. Iya. Sisi nak mang cang ugan kilangan sesari 100 tuh kisaran cuma bocok lu mau tancap sesari ini mesti menjepit pendukung. Oh, musuh ngidem total. Menghayati yang 100 sekali ngayah man yang pang 4 ke bulan 400. Om sum suahu, om sum suahu. Om buang perang prajupat mas wah cek mau empat mata. Dia kedat cang kene hilang satu-satu. Langsung keras. Om Santi, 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 cang mati. Pocol sama suaha, ati sama suaha, hilang satu-satu. Ini bin sana gagal. Ada jelas gagal orang Cina. Gua bobane toleh tu. Gua bobo jelema tu. Men apa tu, Boci? Sudah amplus, coba nawang amplus. Apa dah amplus? Nawang Cibalang. Tawang. Pesu ling di jene cerok awak. Tuh ada kini san bobo. Sing. Jangan benar. Apa jangan benar? Jangan salah gitu nah. Kita nepung Dude Herlino. Oh, taén, taén. Dude Herlino, artis. Artis tuh. Jangan kemarin itu. Wih, sombong ci Dude Herlino kemarin ci. Mirip. Serius? Mirip. Sing ada mirip sama sekali. Dia sombong-sombong, toleh dok pakaian itu. Sombong baju tu. Di tulisan sing berak-berak. Sing berak-berak. Nah, mani banyak setelan ngaé baju nih. Ini boleh cang ngaé. Yén. Panjul. Eh, apa gaé? Sing sugih-sugih. Yén cang? Sing berak-berak. Yén ci ngaé masih. Sing lolos-lolos. Cocok nih baju kita nggak. Sing lolos-lolos ben 5 tiban ben nyalon bin sing lolos. 5 tiban sing bangsa nyalon. Adi sing. Sing adi sing nyalon. Kanggoan kalah cepok gén. Pedalem kurenan ci ngap. Merag-meragan kurenan ci ulian mikirin ci stres. Sing ulian sing mikirin cang. Men? Menerapkan program diet alami. Kéngkén carané? Pidan milu program apa namanya aerobik, milu program sing cocok. Sing cocok begitu milu di apa namanya tongos gym-gym. Ah. Sing cocok. Jadi alami nih? Alami, bawa ajak cang ke dokter, minum ini herbal, herbal ini bisa menurunkan, suruh minum herbal, bin mokoh. Oh. Ada obat paling alami. Apa? Ngamah pedikin mecu kerengin. Sunlight keren ngamah kurangnya. Tadi Sunlight. Tuh terbukti menghilangkan lemak. Sunlight keren ngamah kurang cangé. Sing kaya kurang cangé mati ya. Bang kurang ki mati ki kan man ngalih bin. Ben man cang ngalih bin. Ci kudiang cang kurang cangé. Nah, nah, ci, ci kan ngelakunan ya, dua ci pitungan di Jangan mulu kompak ya, dua. Maksudnya gini? Panjul mangku. Mangku. Cang mangku. Oh. Kompak. Ci kan Oh, Panjul mangku. Mangku. Yén panggilané? Kunyul. Yén ci? Kungap. Yén cang? Kupuk. Aget sing mangku citra wadan. Yén mangku citra sing kucit panggilan. Oh, berarti ci jak dua mangku. Misi ci, Ben. Mangku misi ci sing jadi jabak kita mangku, mangku kan ci, ci. Oh, yén Panjul mangku dija? Mangku di pura apa dah nih? Mangku kayang. Kan ciucang di mangku jani. Serius di mangku pangku. Maksudnya ngantep di tumpak wayang nih? Sing pang telu di mangku, li tuni pang telu di mangku. Maksudnya? Semeng Mang Kucit ngamah. Sasiangné? Mang Kuluk ngamah. Sanjané? Mang Kukang. Eh, buang. Mang Kucit ngamah. Dah tepanga ku. Ku. Mang Kucit ngamah. Da Mang Kucit ngamah. Nah, nak ci kan di mangku jadua kan cang sing milu-milu. Cang kan beda mula cang kompak jadi. Kompak ci kan? Mangku Panjul. Panjul. Mangku Sengap. Pada-pada mangku ngayah. Oh. Ida Betara. Cang ngayah masih. Dija? Di umah di Keramitan. Serius? Ih, cang di baléan. Baléan? Ipuan pepitu nak buat bulih. Punya segar. Rasa mati. Sing berhasil ada itu. Malang nasib itu. Yén kan nak mula bok andén ci. Bok. Bungelah panak. Bok. Udah. Dah dua. Aduh, cang pengantin bungelah panak dua. Ngelah lama. Ngameng lah. Bapaknya. Bo mati bapa. Pidan bapa mati? 2021 bapan cang mati, tanem cang kiang kejani sing mentik-mentik tu. Eh, kadén ci bucil nyuh bapan ci. Bapan ci mati tahun kuda? 2021. Bo matanem. Bo matanem. Kayaknya ni sing mentik-mentik. Sing mentik-mentik poloné. Oh, poloné. Oh, berarti bo mati bapan ci. Bo mati. Bapan cang patuh mati. Bo mati bapan ci. Oh, tahun 2009. 2009. Ini 2002. 21. Oh, berarti tahunnya ada sejarah. 2009 bapan cangé mati. 2021 bapan cang mati. Oh, berarti 2025 bapan ci mati ya. Ci kal mai ke Samuan Tiga ngayah kal ngacepan anang cang. Sing mendoakan. Pang énggal bapa mati. Yén bo énggal bapa mati kan reuni bapa ditu. Pak, ya. Aja, aja, apa sing kawajia. Ci dong awak, ci bungelah panak. Bo. Udah. Nah, dua. Ci ngap? Ngelah panak dua. Panak ci paling cenik kan konén 3 bulanin. Konén. Mani ketika 3 bulanin panak ci né paling cenik, anggaplah nanang cang tu nanang ci. Angkané cucu kén bapan cang. Cu panak ci ngangkanin bapan cang. Mani pang ada meras panak ci. Nah, ci masih kéto. 2029 do nyalon. Ci kal dadi nak lingsir karena trah keluarga ci ditu melinggih dadi nak lingsir. Ketika jani kan dia ketua. Ketika ci mani metu jati dadi nak lingsir, nanang cang ané nyaksian upakaran ci. Anggaplah nanang cang tu nanang ci ngap. Oh, angon rama. Angon rama. Mémén ci hidup. Nu hidup. Mémén ci hidup. Nu hidup. Kéngkénasan bang cepok-cepok nanang cang. Wah, jelek nih. Mémén ci tak hidup, mé. Sing ja mémén hidup, cang. Nanang cang dong jak mémén ci jak dua. Mémén cang sakti. Sing nawang. Inan liak di Mengwi ni. Ada nak bisa ngeliak dini mémén cang paling sakti, eh. Sakti bisa digruda. Ah, nuk tu. Jadi apa? Tuni tadi helikopter. Serius? Mani sing naik. Mani sing naik. Memang sing masuk. Tadi bisa lah, Ci. Mémén ci tadi helikopter. Ajan. Tadi tawang, Ci. Tuni kan ya negak nih. Depo, Ci, kan negak kéné, negak kéné. Begitu. Begitu. Nih, kepaon gak enggal, Dek. Bo nasi belebang sing itu cang bangun yo. Aduh. Oh, bangun pas tadi helikopter nih, gitu kan. Sing dadi helikopter tuh. Asam urat. Asam urat. Asam urat mémén ci kumat, Nyul. Asam urat ada anak tuh. Aduh. Asam urat, sing helikopter sing tuh. Siapa sudah wanci? Nas mangku nih. Si nas sirah mangku. Bumu wénten dasa guna sing dadi ngusud-ngusud nas gitu. Oh, sing dadi. Awak ci. Ya, apa sing tawang ci antam cang tas cangin. Bekedak basangi. Aja. Ya, gedang milu, gedang pasang cangin. Ya, gedang barang-barang ya. Duh, duh, nah makanya macam-macam. Nak mud lemu sakti nih. Udi Mengwi sakti. Winan sakti. Ah. Suruh nyaman cipuk. Malah men liak gedén wé. Kain sini men liak. Mun ko mirip. Jeneng ci. Ci ngigel nak bogenang gamelan, latihan itu bulan. Oh. Ngigel, ngigel. Ci bogenang gamelan, yang ada sing mesen. Eh, ci sing ngerti, ci dadi bogenang. Adah. Jelema kéweh ngomong aja. Ci dadi pragina ada penabuh, ci harus ngigel. Harus ngigel. Dom karang gitu naé. Adi karang nak dom ci. Ngelah karang. Sing lah mirip ya. Ngigel, pesu ngigel. Itu, itu. Kéwasan guru kan. Pang magamel malu mara ci ngigel. Nas cangé. Eh, lurus. Ada pegat tuh jené. Coba patung kéné-kéné kudu di pura jani. Eh, kondén bang malu penabuhé magamel mara ci pesu. Magamel ya malu mara cang pesu. Oh. Magamel malu ya mara pesu. Mara ci pesu. Nggih, ring penabuh Sanggar Sancita Budaya Adiluhung Nirmala Santi. Kondén. Bang malu magamel. Aja ning. Eh, sabar, ci, sabar. Bani senak nongorin penabuhé magamel. Jena WC, Dek. Eh, apa? WC. MC. Ané ngomong-ngomong, tuh. MC di WC orang ki. Tuh, penuh kéné tuh. Iya. Bapak dua, ibu dua. Iya. Bapak-bapak, ibu-ibu, gitu. Nang, ci. Para hadirin yang berbahagia pada malam Pada hadirin yang berbahagia pada malam hari ini akan ditampilkan tarian pembuka oleh Panjul. Gén bagus tuh, nah. Nah. Panggul. Panyul. Pangul. Nah, nah, nah. Itu misi bagus. Kondén. Ya, akan ini. Magamel mara cang pesu. Oh, magamel mara pesu. Nah, nah. Magamel mara pesu. Pesu, pesu. Pesu, pesu. Habis ini pesu, pesu, Kak. Ayo, ayo. Yul. Cang kén nutang perintah cié. Kéngkén. Anggo suud ya magamel mara cang pesu. Diolas men. Dosan ci dadi pengurus di désa. Ya, maksudnya umah anak puun, kagak ci bertugas, ci dadi pengurus kita. Semeton sareng sami, ada umah pisaga puun, jemak malu ember nah. Mau ember nih. Aduh. Ci banget contoh. Yén ci dadi keburu kita ngomong klemat, lemet, klemat, lemet, sangarawan, sing harus generasi tadi harus ngomongnya sikap. Sikap. Tegas. Kéngkén ngomong nak sikap ya tegas. Coba, Ci. Semeton sareng sami, dane pura titiang sareng sami. Iya. Alah, sané mangkin. Sang sapu. Mulia. Tadi undang-undang. Tuh, ini tuh. Cuing pet. Tadi bisa kéné-kéné. Dia udah ngomong gitu nyén seken nih meja dari helikopternya nan. Bok, kurennya uli Cina masih. Nyén. Kuren cang. Maksudnya? Uli Cina. Apa cara jani itu tundik-tundik marah di ngah. Oh, kuren ci touch screen adanya itu. Ai. Sing colek-colek, sing menjalan. Hah. Engkén. Jangan pegang. Ah, jijik yang. Adi jijik, nak muani isi. Apa sih sakit? Nyonyoy. Ngapa? Geremen, rebo. Tapi si sing nawang, Ap. Nggih. Dia makelo di Gianyar. Masa? Oh, man magaé di Ubud. Isi. Di setoran. Restoran. Restoran, restoran. Tengah makan. Restoran. Restoran adalah tempat menjual maman. Oh. Ci restoran dija magaé pidan? Dini di Ubud di Pepek Bengil tuh. Dija? Pepek Bengil. Bebek Bengil. Bebek. Nah, Jawa, cang kan mémén cang Jawa sing bisa ngeren B. Mana apa? Bisa tuh. Tuh kan bisi contoh. Oh, iya. Oh, dija, dija magaé? Di Pepek Bengil. Tugas ci ngujang. Muput-muput belum pepek. Ci magaé di Bebek Bengil. Di Bebek Bengil, adi di Bebek Bengil. Bebek Bengil. Ewa sajan sing bisa ngeren bebek. Oh, bisa. Contoh tuh sik tuh kena. Bebek Bengil. Oh, udah di Bebek Bengil, tugasnya muput belum bebek. Au pecat kata senulian kita bahasa sing cocok, bos, saya terpaksa pindah ke Kuta. Oh, ci ke Kuta. Di Kuta. Oh, dija magaé? Tukang bangunan, tukang ngato-ngato loh-loh. Tukang bangunan. Ngato-ngato loh-loh to. Yé. Ngaduk-ngaduk luluh. Oh, bo nu kéné-kéné to. Ngaduk-ngaduk. Ngaduk-ngaduk luluh. Ini olas lukat bunguté ku, ini olas saja. Cemel begitu. Bo pang buang aso, malukat uli semangku. Tadi gitu. Sing masih nyak segar bunguté. Cang nak tempo. Sing perlu melukat, yang penting kenehé tulus. Oh, cara cié. Sama gela man magaé. Dija? Di hotel. Hotel dija? Hotel di daerah Kuta, Seminyak, nyoman magaé. Oh, bisa bahasa Inggris sih? Oh, bahasa Inggris jadi dasa, man. Oh, di Palenan? Oh, di 190 gitu. Ci belog, ci permanen ada itu. Bener banget. Sibuk dadi wakil bupati. Belog. Yén sambat situ. Belog nyata ci. Apin cang belog, masih cang ngajak ci ngigel mai. Nih, ya ngajak ngigel mai. Awo. Dong orang nak. Tapi bahasa Inggris seken doang, Ci. Bahasa Inggris lumayan. Oh. Hello, good afternoon, good morning, good night. Oh, bahasa-bahasa mengucapkan selamat pagi, selamat malam, selamat siang, biasa tuh. Iya, saja sandikala apa bahasa Inggrisnya? Biasa, good saru. Tuh, ane sandikala, takonannya nah, cukup untuk good night, good night. Selamat tidur, gitu. Good evening, gitu. Good afternoon, good morning. Oh, ini gitu-gitu. Ane halo-halo ngajak tamu tuh. Halo. Halo. What can I do for you? Apa artinya? Apa yang saya bisa lakukan untuk kamu? Hei. Please, Kak, please, please, please. Barang sih ya, Mai. Nyén. Ya, please. Please, silakan, silakan. Silakan. Bahasa Inggris tuh. Udah gitu kayak tamu ya? Biasa, tamu tuh kan biasa ya, cang ngotot begitu. Cuman usul minum tamu gitu, cang. Cang nak ngajak timpal Jawa, masih uling di Jember. Kamu bisa bahasa Inggris? Lumayan, Mas. Aku bisa sithik-sithik gitu ya. Apa sithik-sithik? Sithik-sithik. Ya, kamu melayani tamu gitu. Yo, yo melayani tamu di Batal di Jember. "Mister, mister, this is your drink," gitu. "Oke, thank you," gitu tamu. "Oke, mister, finish drinking, botolnya come back, yes." Aduh. Aduh, botolnya come back. Bahasa, nani moro tidak cang bahasa Inggris. Oh, ci bisa? S3. Wih, nomor dua nih. Berarti buat doktor. S3 ci ingat tuh. SD, SMP, suud. Adi milu cang belog penjau. Kalau cang bawa dua, cang belog. Nu mémén ci dadi helikopter. Nu. Di matiang jep. Dia mati. Jadi nemu lengan, dia gugur. Makanya ci di Kuta. Di Kuta. Nah, bagian apa, Kak? Di bagian resepsionis. Bagian. Nenek bawa hidup. Oh, bagian. Nah, dulu kita pegat-pegat, nak liu suara hilang, bane kan pegat-pegat suara. Dokter, cang dok kalah dalam. Nah, cang orang ibu. Lah, kuda liut lah besok. Resepsion. Nah, lumayan. Oh, liut lah besok. Liu. Di ngacang maro beli BTN sih, Ben. Nah, pang ada masih beli, apa men beli suud nyalon pang ada kayak gitu. Oh, berarti liu cang lapis. Di megangan biasa, di. Milu cang belog kok. Ikan mula belog, mula pidan. Pang ben, pang ben, pada sing naik, cang. Cang lah tuh. Magaé lantas ci di Kuta. Magaé di Kuta, di bagian resepsionis, bagian cook. Bagian cook tuh di belakang masak, ngap. Resepsionis di depan. Oh, di itu di muka, bejang oyong. Di jadi ini yén cook tuh yang di belakang, resepsionis tuh di depan. Di muka, tapi bagian cook. Asal ada bagian cook di muka. Asal ada tamu ada cook. Cook. Bagian cook ada. Oh, tapi kurang Gusti tepuk cang, ci, Pak En ya tamu iki dia mau orang. Deh, kéné tamu tukang melali dah. Bus suwud cang magaé di Kuta. Umur jumah dadi seniman, ngayah dadi mangku, bu hampir 15 tahun. Dadi seniman. Dadi seniman, begitu dadi mangku, sebuah 7 tahun. Pokoknya nem ada kasus cang suud nyalon, kasus. Kasus engkén? Ini bos kuren cang bakat antem cang. Ci lenga-lenga ngucang bos kuren ci antem ci. Nah, kuren cang kan magaé di Seminyak masih. Di bagian apa, entertainment. Oh, ngurus-ngurus entertain. Ngurus hiburan, jadi ada penari, ada hiburan untuk tamu, untuk bule. Apa pokoknya iya ngurus. Kuren ci ngurus. Kuren cang ngurus, kuren cang kan nak bisa bahasa magenep. Begitu di bagian apa adanya di resepsionis masih bisa kuren ci. Masak dua. Oh, masak dua. Iya, kuren cang kan bisa ngayah anget munang panci. Maksudnya? Ngayah anget, jadi kan langsung rodok-rodok, hal ini manus mengkeluk, lah kan, iya, pun panci. Betul, kuren ki masak. Kuren cang masak. Menapa, apa masalah ajak kuren? bos kuren ci. Bos to kan timpal cangé bos kurené. Ah. Ya, kuren cang mau dilecehkan. Ih, lecehkan kéngkén? Nah, kéné yo, ngap gini. Di rumah, Pak, gitu. Naik ke restoran aja, gitu. Naik, Pak, gitu. Terus ke di restoran kayak gitu. Ramé restorannya, Pak. Lumayan lah. Akhirnya, nah, dadian janiané. Oh, uli dija timpal ciné? Buléléng. Oh, uli Buléléng. Untuk ke janiané lumayan lah. Kuren ci masih cang terima kasih, apin be cai sing maan nyalon. Ini ajak dini magaé gitu. Men kéngkén ada masalah gitu. Masalah apa, Pak? Ada kurené masalah. Hah. Ini kan restoran raga ramé. Lu lah tukang masak papat. Oh, papat. Ané dua cuti, ané besik sakit, nungguin besik gén. Man. Sing ngidang melayani tamu, kuren ci kan bisa masak. Ah. Jadi nak pang pada-pada majalan, kuren ciné kada diangkut gitu. Dasaré. Jadi ci gedeg. Kuren liané diangkut, ah. Ci sing ngerti. Ci sing ngerti. Bos Sengap to, karena kuren Sengapé multi talenta, bisa masak karena jadi chef. Karena tukang masak lah gelem cuti dua sakit besik kan kuren cangé dadi angkuh. Antam tasné. Adi ci gedeg. Jangan mikro aja kuren ya. Mamica. Solok kéto-kéto kan pelajaran ci. Dadi sing orang-orang to. Dadi sing orang-orang itu yén seken ci makena ngalih kurenan. Oh. Ajak ngalih seken cewek. Iya. Nggih. Jalan-jalan di Gianyar. Oh. Gumi aman di Gianyar. Aman. Aman di Gianyar guminé, makanya jani raga dalam jalan-jalan nyinawang yén ada karya di Samodiga Ida Batara Tedun sami. Oh. Nyinawang itu ada pengayah istri, itu ada rayu kang lah ci guna pang sing ci prakat walek timpal. Jalan, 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 jalan. Yuk. Iya. Jalan. Minyak gitu jalannya, oh. Jalan. Terus. Kéngkén jalan majalan gitu loh. Coba, coba. Jangan ngato pang kuda kena bener wé iku nu ditu. Maksudnya? Pasti kali ya pesu jani. Nyén? Desa iku to satwa ibi kéné masih. Oh, satwa ibi kéné masih. Ci milu ibi. Sing. Sing milu to lékék jalan nak satwané mula kéto, dija-dija kal majalan, majalan. Pang adi ketemu. Nah, nem pinjoh Samodiga. Joh. Nah, di pengayah dia magenep urusan. Takehné dadi galuh manis. Oh, Ratu. Kemudian ada kapal-kapal. Dadi sang rai. Ci, sing lah tugasé, cang lah tugasé kéné yo. Kacang sing kéto sing cang yo. Sing bisa ngenteni. Sing nak nyilur niki. Adi kerang jadi nyak mi. Bo, bo. Oh, nah, yén nukar apa kerang jamik nang ci. Cah Déwa Ratu kang kadiang punapa kata? Yai, jani mangkin. Jadi apa di danan? Kang Galuh. Dadi apa to, dadi apa? Oh, johin, johin, Yun. Asli. Asli to, Yun. Engkén? Makeledan song sini to, Mas. Sing apa keledan kata mangki? Sinawang cang nyén. Titiang uning paman. Nyén cang, mémén cang bisa dadi helikopter. Cang lah to. Uji naik mau. Orang mémén. Ada, ada. Mémén cang bisa dadi helikopter. Oh. Ah. Ada cewek rayu nih. Rayu, rayu. Rayu, rayu. Hai cewek. Ya. Mangga cepok. Itu merayu cewek, sing melaib cewek. Ci rayu nggak? Saking napi ya? Tentu mana guru. Adi ci masaut bae sengap. Ngil, ngil. Yo. Saking napi ké? Adi bungut ci mau tukar ya bungut cang. Tukar. Mike tukar, mike tukar. Uli ja. Oh, nyak. Nyak, nyak. Eh, nyak katos bungut ya. Bisa ke masuk rumah sakit jiwa cang né, Pu. Ada gitu. Rumah sakit kéné tuh. Apa? Nak gelam-gelam tuh. Sakit kolong né. Adi sakit. Kuang yéh uli tuni. Itu sih man yéh. Sing. Man, gitu adi. Man, kita manggut, man, gitu nah. Sing. Yén sing tuh kéné terus ci. Yén kéné tuh man. Wenas mangku né. Saking napi? Titiang saking Tabanan. Pati Nyai sing milih cang. Pemilihan suba liwat. Wé liwat, itu ben satuan. Ya, suba liwat. Sakit ati cang. Sisi kami lu milih cang padahal patu seniman. Wih, Déwa Ratu. Sing ada kéto, liu nak ngerekam, nyanan liu nak nepuk. Berpolitik hanya secukupnya, yang menyamo selamanya. Tenang, Ngap. 5 tahun maju, Ci. Mau nyak sing maju. Dadi pekasih kan, Wan. Oh, cari ku sing ngelah, nu apa, ku telah anggo nyalon, kan. Loh. Iya. Uli ja. Tabanan né? Ya, uling Badung. Tuh, mai ngalih gaé, ada Calonarang itu. Mai ngalih gaé. Muda beli jani masih mani ngalih gaé. Nak mulut cang ngalih, tuh mai tuh. Oh, gitu. Oh, berarti ini ngajak-ajak dua nih, kan, mai? Cang, orang mai. Kita sih mau mulut tadi cuma. Lalu. Kartono, nah kemana lima oyong, nah? Kén. Ada nak jet isi? Kita kan sebagai cewek di Udah, udah dong, lima. Apa? Oyong. Apa nyi gisi san? Sing aja lu gede jet. Gadis nah. Mangku sing dadi ngisi jet. Hobi. Awak. Santal aja mas ini, Mas. Hobi. Oh, niki gumi napi wastané? Santi Graha pesengané jaga ada niki. Santi Graha? Nggih. Rayuwati. Yén di Badung Santi Graha itu tongos nak kremasi. Tulen Ceko Maria jeneng itu Yayasan Santi Graha. Tulen. Ceko Maria melayani penerbangan Sorga Nirwana Resort. Apa penekené? Lewat kendaraan Lembu Airline. Kayun, kayun. Iya sing milu. Nah, maksudnya kayun, kayun. Kayun, kayun. Bu ada mewakili. Sira? Bapak yang. Oh, bapak. Bapak yang masih kemo bapak. Ah, bapak yang sing kemo. Iya, itu bang kemo, itu bang kemo. Adi sing. Itu bang kemo. Adi sing. Bapak ini selalu nge masalah. Selalu nge masalah. Sekaa Santi di Banjar bubar gara-gara bapak jadi pengurus. Banjar di Banjarwani uyut gara-gara bapak jadi krian. Yén milu mati bergabung di Atman bapak, jiwa panjang bisa uyut di suarga. Pang uyut, pang uyut, pang, pang mati bapakné, pang. Adi pang uyut. Yén nyak wong suarga bapak cang, nyak mulai ketemu cang dia nyak bapak cang. Kok biyen mulai gitu? Oleh bapak ci mati, ini ulah saja. Ah, sing pang hidup. Gek. Ya. Gek, sakit kantongnya? Gitu nah, Bu. Gek, sakit kantongnya? Basahnya, basah, seduk, seduk. Banyak parus entut deh. Oh. Nah, ada nih, sih. Iya. Nah. Gek Sekar. Gek Sekar. Batuk. Oh. Kayun sama tiang nih. Mau boleh kita banget, kayun nih. Lacur. Iya. Aduh, anak luh cara anak muani. Ci sering gitu. Body shaming ada. Body shaming apa? Body shaming. Jadi nyacat body. Benar. Oh, buang lah, Purna. Ya? Ampun. Tapi dia nggak cerai orang. Jadi, lén status. Oh, ah. Ya, yang cerai, status jadi, status yang cerai, ku, yang cerai, nyi jak kuren, nyi janda apa kuren nyi janda? Jadi, cak status yang beda. Apa? Jadu. Jadu, eh? Janda duda. Maksudnya? Janda, janda ké, duda, duda ké. Besik ké nak gelar-gelar. Pada cang do muani kan beda duda. Oh, berarti ACDC nih. Apa tuh? ACDC. Setrumnya baterai payu gitu. ACDC. Jadi kayak seperti ya, mumpung pidan kan beli suai gitu ya kan? Ah. Pidan, pidan sai. Ini kan mau pecah kongsi. Pecah kongsi, Bang? Oh, kan ini sing nukung ya. Nukung. Nukung. Nukung, tapi sing nyoblos. Karena nukung setuju. Duh, satuang bina besik né sing ngaranang masih cang menang, tetep kalah lima saja. Mana duh satuang? Né, iluh nyén adané? Ya. Adé Rai. Adé Rai? Ya, Madé Rai. Oh, gitu. Dados kéto cokor menang, nang menang. Apa? Oyong batis. Sing, Pak. Jangan pegang. Jangan pegang. Abdi bisa nyi bencongan kén ya. Punduhang ibu aja ipangot nah. Bisa makilit bungutnya. Jangan pegang. Coba, punduh ibu mau. Ngénto. Ada. Ada aja uliku cero bangkén lasan. Bangkén lasan berarti kan bangkén alua. Kenapa sengap Melayu? Uling Badung. Uling Badung. Oh, kéné adunan. Ondél. Hah? Iya. Yuk. Ya, kijo. Oh, léléng, bawa léléng. Léléng, léléng. Kijo. Sakit baongé. Mau pijat, mau pijat. Hah? Mau pijat. Ya. Beli, ada di kita baong, sengah, sengah. Ya. Kain sing sengah sing ya. Baong, anak kikir. Ah, gitu. Adem, adem. Nak kikir kok, ulan. Sing, iki gelo saja langsung. Dia nak ngortok, dia griang-griang gitu, ngorang, benarnya apa nak kayak beli, dia ngorang, nak ngorang. Bang. Hah? Bang nyelipis, bang nyelipis. Bang nyelipis, nyelipis. Bang, dek, nyentuke. Apa dia? Bang Pol. Aduh, jijik. Ada jijik gitu dia. Rasanya ci né banci. Gending, Bang, gending, Bang, gending. Gending. Ah, bisa sih, Bang, gending. Yé, magending, magending apa? Magending apa? Purwakaning. Ah. Cing lah lagu baru kok nih. Lagu baru. Ida judulnya. Ida. Apa judulnya? I. I. Da. Apa tadi nih? Ida. Kunci G, kunci G, kunci G. G. Kunci G. Ketika malam pun datang, suara nyamuk sudah mulai. Ketika dia datang kepadaku, apa yang harus kulakukan? Ketika itu, semua berpisah. Dan sehingga itu, Adi jak cara pasak. Mat sajan cing rayu jak buka baju. Jak per-peran bungut sih. Jak luwungnya bungut kan per-per saja ngerayu jak per-peran. Alus ngerayu cewek tuh alus. Yén lagu, lagu pop. Lagu pop. Penyanyinya dah wajib, penyanyinya dah wajib. Made Gunawan dah. Oke, gini, gini, gini. Nah, siap, sangkul. Ada saut, sangkul. Ada, ada, ada. Main di kunci. W ajak C, W, W ajak C. Apa tuh? WC. Oh, bungut sih ini, kadung apa alat? Apa ada alat tuh? Harmonika. Oh, harmonika. A, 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 A. Bisa nguben, bisa nguben. Iya. Waduh. Mula jegég lo, ngaé beli, setata jatuh hati. Jatuh hati beli. Lo, mula manis lo, kenyem adi, ngelangenin beli. Beli takut cara pidan sakit hati. Adi beli sakit hati. Disubané iluh buin teka mai. Apang tusing buin gelek-gelek di sisin kalangané. Yén bencong sing ngitungang apa-apa, diapin elo, diapin muani, tetep kéto. Celepang uli lakoné. Dan wong to ai manis pipis beli ya. Ini kan nak luh muani. Ah, luh, luh. Ada luh muani. Ini nak luh asli. Luh muani. Oh, luh muani. Ini luh, ini muani, makanya madan cewek asli, cewek spesial. Maksudnya? Spesial itu? Ya, cewek asli. Hah? Nah, ini spesial. Spesial ijen. Napa martabak telur spesial? Tawang. Kuda taluh nih. Dadua. Pas. Ah, berarti Rai mataluh masih. Wah. Ngelah ya madan sel telur. Oh, iya, Rai. Luh tuh ngelah sel. Oh, yén Rai ngelah sel telur. Oh, yén nyi telur nyi mesel. Oh, enggak masih. Oh, sing mesel lo. Iya, udah operasi. Ke Singapura. Ujang. Nama cicing mecula. Oh. Keren mabuk. Gantungan kunci né bungkak, mejait, langsung kimpes. Kayak jadi sini anggota rapi ya. Apa? Selotip. Plester. Mategul. Sing mategul. Sing mategul, sing majepit. Coba tuh nih. Eh, ini nolih, pinjam naik. Mumpung ingin memegang mangkal, kan barang. Nah, hobi itu, Po. Sekané magending nih. Ah, ini bisa magending? Iya. Nih, taén loma, loma magending, taén juara nano biru tuh. Oh. Ini magending nano biru manusia setengah panak déwa. Ada. Manusia panak manusia. Bisa magending bedik-bedik. Oh iya, oke. Pidan taén loma magending man juara satu. Juara satu. Juara satu, man. Ya, ajak lu tuh. Lu pesertanya. Pasti Mang Eo salah satunya. Mang Eo. Menyong inyanan. Nyén bisa menjuara aja tuh ini. Gending ané seken, gending. Ané seken. Kan main ajak raga bisa magending GWS tuh. Apa GWS? Ini kayak itu. CGT. Langsung jelas dia. Hah? Gending, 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 gending. Gending apa lu? Gending apa? Begini, beli Agun. Bang kunci beli. Kunci apa? Kunci motor, bang, kunci motor. Sing, sing, seken, seken. Wis, bisa. Iya, tuh, ah. Ini busan tuh kayak gini beli ya. Eh, eh, kene, Bang, weh. Kucit kena kedondong. Apa kucit kena kedondong? Ya, lanjut lagi dong, gitu. Kucit kena kedondong. Langsung ancet dong, gitu, nah. Ané cén lagu né cén. Ané busan dah. Éngkén gending nih. Kucit kena kedondong, eh. Sing. Raga tersiksa tuh. Gitu. Misi mentung raga gedak pesang sangsot rahasia kun tuh. Oh, awaké dadi video klip nih. Awa cek misi mentung raga, eh. Cang sing mén ajak video klip tapi cang adepin baju nagih. Oh, nak sing ngidang ajak ci di video klip. Sponsor melain warna tuh. Beli mula bagus beli. Coba pasti, nah. Nyai tiang setata jatuh hati. Beli, aduh sakit beli. Jani beli, buung dadi wakil bupati. Nyangket-nyangket bungut. Lén bajak ngomong. Sing, nah ada duduk gendingnya. Iya. Sirah uyang-uyangan, sing ngidang maya bulanan, orang ngediang kesisipan di kawitan. Ulian telat ngancit, kurnan tiangé basangé buncit, orang ngediang kesisipan di oyo. Tuh gending apa tuh? Gending kerauhan tuh. Lagu lén, Pak Rai. Lagu lén, lagu apa? Lagu di Cening, cening, bagus. Sing, dadi Arjuna. Itu gending anak sing dua bulanin nih. Ah, gendingan apa? Ah, gending lén. Gendingan lu gending. Ning. Yuk beli. Ah, gendingan. Paling kita bisa cening, cening, jeng, jeng. Ya, berangkat lu bulanan ke pungsed ini gitu. Nak, oke nih. Nah, nah. Ci milu magending. Bisa bedik-bedik cening Putri Ayu. Ada. Tulian gending. Oh. Bang, gending bang. Ya. Nggih ja bulane sing ngandah uling ibi. Cang sing nawang. Ajeg angin. Nak magending saut sih masih. Jalane jogati. Nggih jage beli sing Iya. Sing kéto, sing. Beli makuli luh, sing mabogén iluh. Itu kan Widi-Widiana, ini kan Widi-Widiantara. Oké, nah, nah, nah. Eh, ai komplek sesep ké bungut gue. Kéto. Dot, dot, nih, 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 pri kok, pri. Nah, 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 nah. Cang, Bang. Eh, eh, ci dadi mangku jadua sing dadi kéto. Oh, gitu. Ané sakan ané gending uling dunia. Ané gending né di nada kéné main, coba dengan nada lagu. Entuk bedak né, ciput. Nada, nada. Hah? Sing nyak, mabo sing. Tekan, nah, mari busannya sekarbit, mabo sing dén. Wayah aja bunyi no. Hah? Yuk. Itu duduk kena. Beli makuli luh. Bas tinggi, bas tinggi. Beli makuli luh. Bas rendah. Né, Bang, né, né, ibannya né, Bang. Beli makuli luh. Beli makuli luh. Sing mabogén iluh. Ngalih rejeki luh. Kal bang beli iluh. Kéto sayang beli. Ragan iluh demi cinta beli. Beli mula bani jua. Ya, lo mesti dang, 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 dang. Jadi kafe san, Po. Padahal di Samuan Tiga nih. Kan jadi kafe san bisa di Betara bisa pogo gini. Jadi ngai-ngai. Yén ning kripis, Oh, medél sih, kok bedé nih, yang kaget kali ini ragu jauh. Eh, sing masalah kalian minyaknya ragu-ragu ngeles lampu nih. Meluncang nih kali ngadep. Anti air. Anti air. Penapuh anti.